6 Şubat depreminde ilk sallantıda zaten herkes uyuyordu. Uyandım. Kanepede uyuyakalmışım. Ayağa kalktım. Daha Allah Allah demeye kalmadı. Bina yerle bir oldu zaten. Gözümü açtığımda ben enkaz altındaydım. Öldüğümü düşündüm. Galiba dedim ben öldüm, mezardayım. Çünkü ellerim hareket etmiyor. Kollarım hareket etmiyor. Bacaklarım hareket etmiyor. Başımı kaldıracağım, kaldıramıyorum. Üstünde beton yığınları var. Biraz sonra çocuklarımın sesini duyunca oh dedim, çocuklarım iyi. Dedim de ölmemişim. Çocuklarımın sesini duyunca. Hani birkaç saat sonra zaten Allah razı olsun komşulardan, sağdan soldan insanlar yardım ettiler, çıkardılar. O kadar acıydı ki. Yani elinin hareket etmemesi, hareket edememen, seslerini duyuramaman. Sen onları duyuyorsun ama onlar seni duymuyor. Bağırıyordum ama sesim çıkmıyordu. Sesim çıkmıyordu, duymuyordu. Artık nasıl duyurabilirim diye düşünürken sessiz sesli öksürmeyi düşündüm. Sessiz sesli böyle var gücümle öksürdüm. Ancak öyle onlar beni duydu. Yok, acıkmadım. Hiç açlık, susuzluk, üşümek yoktu. Hiçbir şey, sanki şoktan mı? Bilmiyorum, psikolojik olarak beyin mi dondu? Hiçbir şey hissedemedim.